Daj mi kaži, Mićane, može li se ikako znati što Simeuna ne zakaluđeriš? Da vamo rečeš da nije učeva. Jeste, brate, bome duplo. Kabasto učeva. Eno, u namastiru ima makar 2 tovara knjiga. Ako ju god otvori... Moj brat, učevan veliš. Je. On vamo učevan jest, ali nije sve ni u nauci. Junaci moji, meni se čini da je rakija tome najviše kriva. Ono da, ono popravi, ja ne znam. Rakija, Mićane, rakija. Časnog mi krsta ako Simeun nije do sada popio toliko rakije da bi se, kad bi je čovjek pustio kroz badalj, moglo na njoj samljeti 20 tulčeka sirove zobi. Ti, Stanko, uvijek pregodiš. Piju, a i pili su dragosti moja i drugi. Pa se opet zakaluđeriše, zaigumaniš. Čud je njemu njegova kriva. On će šježeti s tobom, razgovarat će se, bratski će se grliti i ljubiti, a onda će skočiti i podvrisnuti. Stoj, budi mene miran. Udarila braćo Simeuna šljivova grana u glavu. Samo što nije prokapalo. Nema vajde kriti. Voli on malo da udari u stranu, kad što o sebi govori. Ali njegova laž, hoću reći besjede, nijesu nikom našteti. Nijesu, Mićane, pravo. Eto i na moju dušu, gotlu. Dobroveče, ktitori i priložnici. Sija svjatija obitelj i vsego mira. Bog dobro dao, oci naši duhovni. Ajde, sjete. Rakio, majko. Ne sjedaj, Simeune, na tu klupu. Malo prije nam se neotice prosu kom, pa je prošćeš mokra. Nije ni on najsuvlji. Ma ko to večeras neprestano nadovezuje i bronda u mraku? Ja ću s njim morati podijeliti mejdan. Ko bir Zeman ile sa Sambegom Čekom, pa kome Bog i sreća junačka voljadne. Ama, vi se nešto razgovorili o mom Simendašu. Starom deli branitelju obitelji ove naše svete Čabe. Pa čusmo, ne da nam se spavati, te dođo smo da... Ba dede Mićane, natoči ocima duhovni, jer to se spleo ko mlada, vidi ga. Daj novu rakiju. Ajde, neke sasreće. Živio si. Živio si. Braćo moja, što koja godina sve slabije. I beričet, i rakija, i ljudi, i sve. Istrova švabo svijet, ispogani pa kraj. Još da nije šale Eglena i ove blagoslovljene, što se kaže, mučenice, vjerujte mi, djeco moja, da bi pola svijeta u našem nesretnom otečestvu od gorkog jada i čemera poludjelo. Dobar večer, ljudi. Bog, kneže. Petre. I opet mnogo pozovki za nove soldate. Jovane. Odoševala momci svejedno ko podlet. Ima pozovki za porez, pa za zijan. Pa nije samo da rečeš za soldat. Umiru momci tamo u tuđini
ne budi primijenjeno ko kad se ovce pometili. Eno, 2 Mandića iz jedne kuće. Jedan umrije u Gracu, a drugi se vrati kući. Ne prođoše ni 2 nedjelje, pa i on ode po crnu zemlju. Tuđi ljudi svakojake čudi. Tuđa zemlja kalauza nema. Budite vazdan jedan drugom na ruci. Ljudi, da rečem, bi li bilo asne baciti molbenicu na carstvo, da ih tamo ne šalju? Od molbenice i od carstva nema, vajde. Mante se ljudi čorava posla. Zna Guja carevina šta radi. A šta nam je onda činiti, izbavitelju i delio naša? Mutno je danas vrijeme u našem otečestvu, braćo. Ama će se izbistriti. Čujte šta vam velim. Vićene, daj venjer, Prokapa, ko to? Aj, živio si. Živio si. Oho, nazdravlje. Ajde, živio si. Za mnom, braćo, za slobodu otečestva, Bosne napaćene. Rakio, majko! Ne, Simeone, pobogu, brate. Pa prevali ko to? Za mnom! Prevali ko to, ako za Boga jedino zna? Za mnom! Jorda, a bronzani mejdan sima perden. Bataljon! Kurva kučko, Asan Bežečeko, u susret ti Simeune ide. Kurvo kučko, Simeune đače, jesi li mi konak pripravio? I uz konak rakije zmijanjske. Banga, bataljon, bronzani mejdan. Bataljon! Stoj! Budi mene, miran. Ljudi moji, bojim se da ne zagori rakija. Pogledajte, Mićane. Vako dijeli mejdan Simeun Pejić Rudar, ako po čem nije si znao.
Sjaši, Asan, beže. Sjaši! Bacaj sve što imaš od oružja i još. Bacaj! Šta si zamro? Uli ide mi će na jednu kabastu si veo. Neka. Neću sad. Ajde! Ha, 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 ha. Evo, Naja ti poslala. Što nije došla gospoja da mi pomogne? Što blejiće? Odušajte ovce u zijan. Što ću onda od sramote? Znam ja tvoja izvijanja, znam, Mrgoda. Ogriješit ćeš dušu. Ma ti znaš da sam tvoja. Joj. Eto, duše bi ti dala. Hoćeš duše? A u čemu je duša? Jel u krvi? Vele da jeste. Eto ti duše. Vjeruješ li mi sad? Nemoj lako. Nemoj. Oči moje. Nemoj lako.
Pomoz Bog, ljudi! Bog ti pomogu! Ništa mu ja ne znam da prostite ko neka stvar kantar. Da nije ti Simeone počem ješta ovim švapskim lumeran. Bježi, čoče, kakve lumere, kakva li... Nalide ti, Mićane, jednu. Ja ću nju gradirati. Znaš šta je? Ako još samo jedna kapka, možeš slobodno cijelu pintu proliti. Ne valja. Upraviti je sad podmjeru 10 gradi. Nije sam dobro pogodio. Čekaj. Deset i po. Uprav podmjeru. Ako mi počem ne vjeruješ, eno ti Banje Luke i carske mjere. Gorio jako ova mučenica što će planuti. Kad je tako, Simeone, onda Bože pomoći. Ajde probamo, valja li rakija? Ajde polako. Valja dobro rakija. Daj čas da probam. Šta ti je to uvređi, Davide, a? Jazavac? A što će ti lupeš, a? Uvatio sam ga i tužću ga sudu oče. Jes. Imao sam nešto kuruza, pa mi ovaj jolpaz sa zemljom sravni. Otkud ti je došlo u glavu da Jazavca tužiš? Otkud mi je došlo u glavu da Jazavca tuži? Nije ni otkud, već znam današnji red i zakon. Ovaj njihov car za svašta ima zakon. A što ga nijesi odmah na njih ubio? Kako sam budalast more biti da bi i to učinio da ne znam današnjeg reda. Neke godine, dok još nijesam bio svješti ove njihove zakone, ubio sam u toj istoj njivi jednog Jazavca. Biće valjda brat ovog lopova. Uvatio me carski šumar i oglobio s 5 vorina. Kad metnu pare u džep, oštro mi zaprijeti. Ne smiješ to više činiti, jer i Jazavca današnji zakon brani. Kad ga brani, nek mu isudi kad štetu počini. Nalide, Mićane, još po jednu post, joj ljubim. Bere, Simeone, potkrijepi se. Dugo nam vala nijesi pripovjedao kakav si ono zulum počinio u bronzanom Majdanu. Neka ljudi, da predanemo malo. Zbilja Simendašu. I danas Majdanci škripe zubima na tebe. Raspali. Kad ti kažeš oče duom. Bilo je to na 2 godine pred ovu posljednju bunu. Da Bog da ne bila posljednja. Pomoz Bog! Bog vam pomogu. Stanko, bit će dosta posla i zarade. Vukov Gaj je Spaja prodao ovom strancu. Kakav Spaja? Koji Gaj? Šta je tebi, čovječe? Gaj nije Spaji, nego našeg Vuka. Gospodine, to ne more biti. To nije pravo. Sav svijet zna da je to Vukov Gaj. Da li ćemo se do cara?
Dobar dan, glavati gospodini. Dobar dan, glavati carski gospodini. Čekaj, blentavi Davide, što si posredio ko prase u surutku? Jer ne vidiš da gospodini imaju posla? A ti, lopove jedan, došao si gdje treba. Istina Bog, u vozi nema kuruza, a ima paligrapa. Ko je to? Dobar dan, glavati i velevlažni carski gospodine. Sluga sam prepokor. Šuti, marvo jedna. Kako se zoveš? Ja se zovem slavni sude David Strbac. Selo Melina, Kotar Banja Luka, okružje Banja Luka, a zemlja, mislim, glavati gospodine, da će biti Bosna. Kućna mi je Lumera 47. Tužim ovog Jopasa slavnog sudu, jer mi je izo čitavu njivu kuruza. Tužim ga i tužit ću ga što se dalje i teže more. O, ljudi, što još čovjek neće doživjeti u ovoj blentavoj Bosni? Bože moj, Bože, ali vi usreći ste našu zemlju. Svijet se lijepo umrtvi od nekakva dobra i miline, pa jedva diše. Svak vesel, zadovoljan, svak pjeva, samo se pjesma nigdje ne čuje. Jedino sam ja nezadovoljan, jadan i čemer. Što je tebi krivo i nepravo u ovoj zemlji? A kako bi bilo, glavati gospodine, da ga izvadim iz vreće, pa da privežem zastav, da vidite mog zlotvora. Težak je ko mlinski kamen, saprela ga moja krvava muka i sirotinja. Izvolim, velevlažni gospodine. Izvolim, priveži ga. Čuvajte se, gospodini moji, jer ako mi se izmakne, zlo će biti. Zarđavo da prostite, mjesto jaza vas leti. Čekaj, lopove jedan, što se toliko otimaš? Još sam ja snažan, iako sam se rodio nekako, kad se prvi put počela trećina u narodu kupiti. O, čuvajte se, gospodini moji, jadan ti se stavući. Čekaj, Vidi ga, gospodine, kako njuši šušteli okre kuruzi. O, nebo te ubilo. Samo imam ono nešto krezube babetne i tu njivicu kuruza što sam imao, pa bi ovaj zlotvor sa zemljom sravlio. O, kako tužno šušte, slomljeni, čemerni kuruzi. Rekao čovjek da uzdišu za osvetom i pravdom. Samo sam to nešto njivice kuruze imao, pa mi... Kako ti se zove ta tvoja njivica? To treba slavni sud da zna. Ta je njivica Krčevina. Ja sam iskrčio, pa veli moja je. Oko te njive je carska šuma. Bože moj, Bože, čudne li ljepote u vašeg cara. Bože moj, Bože, svako li se danas odaje čest. Carska šuma, od davnina svačija, narodska šuma, danas carska šuma. Pa kažem vam, oko te njive je carska šuma, te gruntovnik veli. Istina, David, ti si je iskrčio, ali to je carska šuma. Posto si iskrčio carska šuma, ostala je carska zemlja. Sad dolazi spaja. Lažeš, Strbac, nisi je ti iskrčio, već je to bila karce od davnine siratna zemlja. A svaki komadi siratne zemlje moj. Na čijoj je strani prava, ja ne znam. Samo znam da zato svijet tu njivicu i zove. Ni Davidova, ni carska, ni spajska. Zato vas molim i preklinjem, da ga što teže osudite. Meni je ovaj slavni sud mnogo dobro učinio. Ne znate vi, gospodine, još ovih bosanskih seljaka. Danas ovaj David hvali i uznosi carevinu do neba.
A sutra bi se onako Saka digao u bunu i pošao protiv ovog slavnog suda. Znamo se mi, Davide, znamo. Svi ste vi jednaki. Ko? Ko, Bolan? Zar da se ja dignem u bunu? Bolan, ja bi glavu svoju položio za ovaj sud. Kažem vam, nas je seljake ovaj slavni sud od mnogo čega oslobodio. Ne viču nam više splandišta zadrigli bakovi, ni ta bodu čeljadi. Ne taru nam više sile volovance plotova i ušjeva. Danas više ne mereš vidjet usvijeta džirovne i bakovite sermije. Što nam je slavni sud ostavio, to je sve mirno, pametno, čudevno. Istina Bog, malo mršavo i slabo, ali za nas vlentave Bošnjaki nije drugo. Vukov gaj je ko naša svetinja jedna. Naši džedovi i naši prađedovi godinama su se spasavali u tom gaju od nemilosne gladi. Kad sam čuo da ga je Spajija prodao Kaurima, to što je na njegovoj zemlji, i kad sam vamo projesabio da će ga popiti u vinu i rakiji sa kaurskim raspijama, dušo si mi draga, bilo mi je da poludim. Čujte, braćo, ono je moj gaj, a nije Spajin. Ne dajte, ljudi, ako za Boga jedinoga znate, da ga kauri sjeku. Vukov gaj, to je naša djedovina! Čekajte da kažem. Sinoć sam dugo podnoć šedio pred kućom i sve nešto o tom razmišljao. Najednom mi se učini ko da se nad visokom gredom ukaza kršna i naočita ženska prilika sa crljenim barjakom u ruci. Ja sam vidio crlje. Maše barjakom i viče: ne dajte, zmijanjci, tako prokleti ne bili da kauri sjeku Vukov gaj. Eto, nek Stanko i knez odu dolje na sud. Vukov gaj je naš, to zna sav svijet. Bez grdne krvi! Nego kažete vi meni, hoćete li već početi ovog bezakonika osuđivati ili nećete, da znam na čemu sam? Osilazi od ozgo, gospodine, preklinjem te. Ti si štrbac prava pravcata budala. Što, Bolan? Jazavca osuđivac. Kad sud nekog osuđuje, mora da zna koliko je star. Je li oženjen, kako govori. Sve je to jako potrebno. Razumijem. Eto, koje je vjere taj tvoj nesretnik? Nikakve. Da ikakve vjere ne bi dirao moju sirotinju. Je li oženjen? Pa jest oženjen. Kad je rođen, koliko mu je godina, Davide? A koliko ima godina od kad ste vi došli u Bosnu? Pa ima tako 23-4 godine. O, mnogo, pobogu, brate. Zbilja, pa kad ćete vi već? Šta? Toliko je otprilike godina ivom zlotvoru Šjeme mu se zatrlo. Kako ti to znaš? Znam. Piši ti slobodno, toliko je. Uhvatili smo te, Davide, ne znaš. Dira u tuđu sirotinju, pa ja mislim da je baš za vašeg zemana rođen. Eto, počem znam. Kako? Kako? Ja bih rekao, gospodin sudac, da se ovaj čovjek pretvara. Eto, glava ti, gospodine, kazao sam sve što si me pitao. Sad morate tog lopova po zakonu suditi. A ime? Ime mu je Jolpas Davidov. Tako ga svijet zove i tako će mu slavni sud pozovke pisati ako ga danas ne osudite na vješala ili u Zenicu. Davide, čuj sad. Zakon osuđuje... A ne, a kamo ono u ime njegovo. Ne, gospodine, ja to ne priznajem. Ja se držim reda i zakona. Slavni sud u ime njegovo
osuđuje Jolpaza Davidova iz sela Meline, Kotara Banje Luke, okružja Banje Luke, zemlje Bosne, a kućne numere one kao dvije kantarske kuke, na 20 godina teške tamnice u Zenici. O, Jazo, Jazo, čujte, Jazo, hoćeš još malo kuruze, Jazo, jatoli ti, i pleznosta bajka tvoja, Jazo, Jolpaze. Hvala carevini, našoj premilostivoj zemljanoj vladi, slavnom sudu. Bolan, Bolan, ja bi krvi svoje, iako je snažna i otrovna ko zmijski ijed, utočio našoj premilostivoj zemljanoj vladi. Kako, Davide? Sve polako, glava ti, gospodine. A čija je ovo štrampa dijete? To je car. Zar ovo vaš car? I naš i vaš. Nije, brate, bome naš, jer ono tvoj škrljak. Jest. Pa kako bi onda bio moj? Hej, a čija je ovo štrampa dijete? To je ono što vi seljaci zovete zemljana vlada. O, čekaj, ljubim je da vidim. O, zar čarava naša zemljana vlada godio i njezin. Zato nami grd rano sve čaravo ide u ovoj zemlji. To je taj seljak što tuži jazavca. Molim vas, gospodine doktore, da ga pregledate. Sad mi se čini budala nad budalama, sad opet bistar i prefrigan. Zagonetno stvorenje. Na prvi pogled to bude bila budala. Blödsinniger Kerl. Kreten. O, da, zar se u vas i pamet mjeri nagradi? 40. Da? Zar ja 40 gradi budala? O, mnogo pobogu, braćo. Pa koliko ste onda vi, a? Jeste, Davide, 40 gradi su budala. Nijesam ja, gospodini moji, 40 gradi budala, nego sam ja vami zato čudnovat što u meni ima 1.000.000 srca i 1.000.000 jezika. Jer sam ja danas pred ovim sudom govorio ispred 1.000.000 duša koje su se od silnog dobra i miline umrtvile pa jedva dišu. Dobra ti rakija, Miće, neko grom. Ule ide još jednu. Nemoj, Mićune, roti gotinu. Da ime još jednu. O, ljudi, ovo krstilo sa svih strana, pa da svaka otvoriti. Polako. Da hoće da presluši ova kuga ljudska. Ne udaraj mi, Mićane, na rakiju, tako ti oči ne vidi. Brez nje ne moreš nikud. Ni popu, ni kumu, ni knezu, ni prijatelju. Kad pođeš ovim i vakim ljudima s ploskom dobre rakije, sigurniji si i slobodniji nego da si pošao s najboljom puškom. Ne udaraj mi, Mićane, na šljivin rod i porod. Rodi on nami i po drvetu i po kamenu, nastrah vragom. Već mi natoči jednu čašu. Jednu kabastu si me ajde. Nemoj, Mićane. Evo, Mićane, rakio majko. Ajde, Davide, ajde. Šta ima? Ima li kakvog beričeta s ureda i slavnog suda, knez? Ja, odam jazu u Zenicu. Čekaj dok otvorim knjigu. Šta ste navalili komaru? Mora da je stigla pozovka za Vukov gaj. Carstvo javlja. Also, carstvo javlja da je 10. Šta 10? 10. Šta? Ukinuta desetina sad? Jok, ne boj se. Šta je? Also,
Carstvo javlja da je 10. prošlog. Šta li mu je ono 10. prošlog? Šuti, čučulajkane. Gledam to, Bože. Also, carstvo javlja da je 10. prošlog mjeseca umro inventerista. Ja sam bio vrajtar. Lako Štrbac. Eto, Davide, umro ti sin, pa ti carstvo šalje 3 vorinta. To ti je nagrada. O, da dobre, carevine krsio i ljubim. Brate kneže, vrati ti ta 3 vorinta carevini. Pravo će biti i Bogu i ljudima da to carevina uzme sebi. Ko rećemo kasti neku nagradu. Šta ti je to, kneže? Ne znam. Čekajte dok odmotam. U njegovom vojničkom sanduku nađen je jedan narodni instrument. Čulika. Tačka. Posljednja volja pokojnog inventerista da se Čulika preda Mrgudi Maletinoj. Moli se gospodin knez da ovo tačno izvrši. Ja moj valjani Bogo, vidi koji murovi štamplete, istolike dalje. Ej, jadna mu majka. Umete na kraj. O, kako je grki, težak jad i čemer što mi je obuzo dušu. Mičane, dočine nam još po jednu. Rakio i otac i majko pomozi sad ili nikad.
dobra ova rakija, gospodine generale. Nema take u sve 7 carevina. Rakija ti, ako počem nijesi znao, jedno najpoštenije, najčestitije i najblagoslovenije piće pod ovim nebeskim kubetom. Cesaro kraljevska generalino i svijetla glavešino, čudesna je sudbina Judes ove blagoslovene zemlje, koja već 500 godina cvili po teškim nadžakom sile i zuluma. Novome carstvu svak se živ obradovo u ovoj zemlji, samo ja plačem pod starost svoju. Gospodine generale, mogu li pomoći? Buruntiju carsku daj. Šta je to Buruntiju? Buruntija, pasoš carska dozvola da se smijemo dignuti po narodu u pisaniju, da škole dižemo, rećemo prosvjetu. Dobijete sve, dobijete Buruntiju, donesite Buruntiju. Buruntiju carsku daj. Svakome ću onom oči njegove iskopati, ko danas kaže jednu gorku i zlobnu riječ protiv rakije. Junacino naša, neka ti je prosto i od Boga i od ljudi da je kablom piješ kad si je tako delijski i junački branio i odbranio. Toči, Micane! Eto Kara i Žandara, Sjeko Vukov gas! Sjeko Vukov gas! Ne daj! Neka se radnici vrate! Mi ne damo šćaći Vukova gaja! U ime zakona razilažite se! U ime Božije pravde neka radnici odstupe, da se krv ne prolijeva! Mi smo bacili molbenicu na carstvo. Neka to još malo stane, da vidimo šta će doći sa carstva. Kakva molbenica, kakvo carstvo! Natrag, u ime zakona, razilažite se!